Kallid ühistuliikmed ja tulevased ühistuliikmed. Talvine pööripäev, kui vana rahva aastaaja tõde on möödas. Ja nüüd oleme kukesammuti pikeneva päevaga jõudnud ka ametliku aastavahetuseni. Nüüd võib ametlikult öelda, et käes on aasta 2020 ja hakata end ka sellest läbi murdma. Ikka selleks, et jääks kehtima meie põhiseaduse preambuli vaim, kindlustada ja arendada Eesti vabariiki, mis peab olema pandiks meie praegustele ja tulevastele põlvedele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus. Üks pole lahinguväljal sõdur, ent ühistus on meid juba 3500 ja see on kokku nii mõistus kui jõud, millega sirgel seljal astuda meie ühise tuleviku poole. Me ei ole omavahel õelutsev, isiksusteta mass, kus iga üks moekaupa ahmides ja meediatõdesid kugistades arvab, et on teisest parem. Meie ehitame Eestit. Tartu Hoiu-laenu ühistu ühistegevuse läbi. Selle läbi, et tegutses ühine meie, mitte kari rivaalitsevaid minasid, on juba sündinud suur hulk eluks vajalikke, kasulikke ning tõhusaid asju ja neid tuleb päevast päeva juurde. Lõppenud aastal avas ühistu kolm uut esindust. Jõhvis, Põltsamaal ja Tallinna kesklinnas Rävala ärimajas. Arendasime ühiselt liikmetega välja kortermajad Tartus Paju 11 ja Raatuse 73. Käsil on eestimaalastele mugavate kodude loomine Kapsa ja Soinaste tänaval Tartus, Saue vallas, Ääsmäel, Luunjas, Elvas ja mujal üle Eesti. Tartu Hoiu-laenu ühistu 1200 energiahoiustaja ühistöö tulemusel ja energiahoiusele kogutud vahendite abil arendasime välja Varja tuulikupargi esimese etapi, Purtse tuulepargi. Viie suure elektrituulikuga, Aadu, Peedu, Tseedu, Teedu ja Eedu. Iga üks neist võimsusega 2 megavatti ja tipu kõrgusega 148 meetrit. See on meie tänane vägi, millega tahame tõsta riigi ja rahva taas jalule. Te küsite, taas jalule? Aga ma ju ise lugesin, et terve maailm imetleb meid. Vastan. Jah, taas jalule, sest selle nii nimetatud imetluse varjus on meie ühiskonnas vaeste hulk vaikselt jõudnud 284 300 inimeseni. See olevat veerand elanikkonnast, ent kui teada, et leibkondade arv riigis on 617 000, siis võib see pilt olla palju nukram. Need inimesed meie õnnetäis õue tagahoovist tuleb välja tuua ja elule aidata, et neilgi oleks tulevik, millele mõelda. Ärgem nutkem oma mineviku pärast, vaid õppigem sellest ja mingem üheskoos tulevikku. Iga teekond algab esimesest sammust ja iga suur puu oli kord väike seeme, mille külvaja heast lootusest, armastusest ja ettenägelikkusest pinnasele külvas. Meie algava aasta esimesed sammud on ühistegevushoius Ehitame Eestit ja noorte ühistegevushoius Ehitame Eestit, mille vahenditega alustame Eesti metsanduse korrastamist ja arendamist. Seda mööda, kuidas kasvab meie ühine jõuvaru, võtame ette teised valdkonnad, mis täna on meie riigis räämas ja ootavad hea peremehe korrastavat kätt. Kiitlemata võib tõdeda, et meie ühistu alustab 14. arenemisaastat. Meil on pea 3500 liiget ja neid tuleb juurde. Lisandub inimesi, lisandub vahendeid, lisandub võimalusi ja kosub meie riik. Meie ühistu edu mõõdupuu ei ole mitte hoiustajatele makstav intress, vaid tõhusast tööst ja tootmisest teenitav dividend, omanikutulu. Loodan, et kunagi on see ka meie riigi edu mõõdupuu.
Meie teha on Eesti rahvuse, keele ja kultuuri säilimine läbi aegade. Kui me sellega toime tuleme, siis ei ole meie riigi edul paremat mõõdupuud. Nii peab iga üks meist olema või saama võitlejaks. Omal moel, oma mõistusele ja oma jõule toetudes. Ühinegem terveks ja tugevaks ühiskonnaks. Tehkem oma kestmajäämise nimel tööd ja nähkem ka vaeva. Ja selleks soovin ma kõigile häid uusi aastaid. Tulgu neid palju, olgu neis rõõmu, vaeva, pisaraid. Rõõmupisaraid, et me ehitame ühiselt Eestit ja et me tuleme sellega toime. Veel kord, palju häid uusi aastaid meile. Mõistust ja väärikust kõigile. Ehitame Eestit!